Hosé ela? Assalamu alaikum. Kai fusar buli fus. Tor nam ki nam? Añár nam Tasmin. Tor zamair nam? Ismail. Tor mar nam ki nam? Gulbar. Bafor nam? Ali Husen. Ete Bormattú kiyólla aiccó de? Mogé beci maidór gorér baade, Mogé militeri sairó dá gíri félaiye, gíri ere baade none ene maincóre beci mara dóra gorér, mara dóra gorér baade añáttu góli, añáttu góli ere militeri fusar goré de hoó de tor zamai horé, añár zamai mura giyé hoiyé, añár zamai mura giyé hoiyé, te bani ere ene dóri añáre 10-15 dóri ere rek gorér. Baade en sulá mare añár zamai aiccé, añár zamaire ene dóri dargóttare ejjé moto ene gór gorí de sulá bani félaiye. Bani ere none ene baade añár zamaire marer. Marar baade añár zamair muúntu añáre rek gorér. Baade rek gorér baade bihúc ói giyé, añára mori giyé bóli tari haindáttu goijja gorá félai diyé. Baade farar maincé zaiyóre matát faní taní diyóre uc tuc goijjé. Accá. Toi tuáñra eçé aiccó hoñtte? 5-6 din ódde añára aiccí de. Accá. Tuáñra e táko hoçé? Añára duré de maincór górot dáke táki de. Hon zagat táko? Kutufalong. Kutufalong? Hoçé, Notun Talot? Notun Talot. Accá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Tosmin Tamir, ze maiyafuare Mogé zulum goijjé ba rep goijjé hoór ibá, ibár zamaiya Muhammod Ismail, ítara 12 zon aiccé fúañti. Te ítarare ba eçé Notun Talor mazé asé, Kutufalong Notun Talot. Toi onorár hañsé ba bídiyo yían dira, bídiyo yían saiyóre onorá zeddúr sáaijjo gorí faron goríban. Ar ítarattún ehón aiccé dé eçé 12 zonor mazé sóo zonottún ocúk. Nur Fatemattú ocúk, Nur Fatemar zamaittún ebong fuaindóttun ebong ítarar maa dhoóñrguattún bábe eçé Ismailottúno biyarama. Te ehón un beramó táibar zagó nái, háiballa honó ítarar honó kiyó no dekír. Ehón maiyafuare eçé medikálot logilde eçé honó dóronor forikká nirikká no goré. Afatote kissú ocúd diyóre bóle duñrai diyé, íin háiyore ekká aram mikká lager bóle. Abaró zodi onorá saiyóre zodi ibar sikissá bebosta gorí faron dóile bicí bála óibo. Ar añí, añár nam Cófiulla, añí Kutufalong kempot táki. Onorá e bídiyo yían saiyóre ítarar uzu doya gorí kissú sáaijjo goríba acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullah. Ei kemra ki na? Godde. Kemra ki na? Kemra ki no de? Ekku asar guri guri. Rekording otte ki?